teman-teman yang masih beraktivitas di luar rumah, aku mau rekomendasiin kamu masker dari ako_id. Ini bahannya bener-bener premium. Dan lihat deh, aku pakai yang KN95 dan ini fit ke muka aku, nggak kegedean. Biasanya aku beli itu tuh selalu kegedean. Ini tuh bener-bener fit dan nyaman banget. Aku udah pakai seharian di kantor. Ini udah ada izin Kemenkesnya juga. Jadi teman-teman kalau mau cobain juga, kalian bisa kepoin kesini ya. Ini yang disposable face mask color series. Terus ada juga ini aku beli yang KN95. Terus di sana tuh ada 3. Ini ada yang KN95, ini ada yang warna putih sama ada yang warna hitam. Terus ada juga yang earlobe sama ada yang headlobe. Dari masker ini sama brand-brand lain, dia tuh udah ada izin dari Kementerian Kesehatan ya. Terus bahannya lebih tebal sama premium juga. Jadi kalau misalnya kalian pengen info lebih lengkapnya atau pengen order, bisa langsung kalian cek aja Instagram mereka atau cek di e-commerce kayak Shopee atau Tokopedia. Nanti aku bakal tulis namanya apa. Nah, di sini aku mau sharing ke kalian, belakangan aku lagi nyaman banget pakai masker dari Ako ini. Dia ada yang KN95 sama yang earlobe. Masing-masing warnanya ada hitam sama putih. Yang paling aku suka dari masker Ako ini, bagian karet telinganya itu lembut banget. Jadi dipakai seharian pun gak sakit dan tetap nyaman. Nah, untuk keunggulan lainnya dari brand lain juga, bahannya tuh lebih premium dan lebih tebal. Plus mereka udah memiliki izin edar dari Kemenkes, so udah terjamin dan terpercaya. Untuk info lebih lanjut, kalian bisa langsung cek IG mereka atau e-commerce mereka yang ada di Tokped dan Shopee. Namanya aku attach di bawah ya. By the way, masker KN95 yang aku pakai ini dari ako_id. Dia tuh bahannya lebih premium, lebih tebal. Soalnya dia 5 lapis, juga nggak ngap gitu nafasnya. Selain model ini, aku punya yang earlobe dan mereka juga punya yang headlobe. Kalian langsung cek aja Instagramnya karena lihat deh, segini harganya murah banget. Kalian langsung tanya aja.